guys, tadi kita udah keliling-keliling di sekitar depan patung Buddha ya. Sekarang kita akan keliling-keliling ke bawah ya. Di sini udaranya sejuk ya, dan bisa menikmati udara alami ya. Oke. Nah, kita bisa memilih untuk jalurnya ya, tapi kita tidak bisa membaca untuk tulisannya ya. Ini kita lagi menelusuri di bawah patung Buddha ya. Nah, ini untuk kita nanti akan jalan ke sana ya. Oke. Ya teman, kita jalan-jalan lagi ya untuk ke bawah ya. Tadi kita udah di atas ya. Nah, suasananya masih alami ya, masih hutan, tapi asik buat jalan-jalan ya. Nah, ini jalannya menerjang atau turun ya. Skip. Ngebok apa? Oke, kayu ya. Alah, yo itu ya. Sorry, mau aku ngomong kayak ngono to. Lilah. Amit-amit jatuh bayi. Nah, ini ada penunjuk arahnya ya. Nah, ini di sana bisa buat mojok berduaan ya. Nah, nanti kita telusuri lagi untuk ke bawah ya. Di bawah suasananya memang asik. Ini suara jenggaret ya. Ya guys, suara jenggaretnya masih berbunyi ya. Kayak di kebun binatang, tapi di sini nggak ada binatangnya ya, dan nggak ada binatang buas. Kita nyari rute lagi, nanti mau yang ke arah mana ya, arah ke sana atau arah yang ke sana ya. Kita apik loh jalannya ya kan. Ya orang Melaku Rono munggah ya, saya lihat lah. Kita akan lihat ke bawah ini ya guys ya. skip. Nah, ini pintunya lagi guys. Ini Mas Ali ya. Ini tadi kita dari atas sana ya guys. Ini suasana masih di bawah ya. Nah, ini pemandangan terlihat dari atas ya. Ini atas jembatan, tapi bukan jembatan air. Sunyi guys suaranya ya, kayak arep meh uka-uka. Nah, ini sebenarnya ini sungai ya dulunya, kemungkinan ya. Bukan, itu pintu air kan, ada pintu air zaman penjajahan kemungkinan.
saya tidak pernah dilalui orang ya. Ini jalan untuk pulang ya dari bawah ya. Hari-hari telah kulalui. Udaranya sunyi, ramai uka-uka di sini ya. Ini di bawah lumayan bagus ya teman-teman untuk lokasinya. Bisa buat olahraga jalan kaki di sore hari. Nah, ini tadi kita udah dari atas sana ya. Ini kita udah turun ke bawah ya. Ini kemungkinan besar dulunya ini adalah sungai ya, tapi sungainya udah nggak dipakai, jadi dibuat taman rekreasi ya. Udah dari atas tadi. Ini lagi apa, bikin video. Nah, ini kelihatan bagus ya. Bagusnya kalau ada airnya, tapi airnya jangan terlalu banyak ya, sedikit aja ya. Batuan ini buat jalan kaki teman-teman, olahraga di sini. Udaranya sunyi. Ini kalau kita mau naik ke atas itu arah ke patung Buddha ya. Kalau ada airnya gimana? Bagus nih ya. Kering, gak ada airnya. Udah keramat nih tempatnya. Oke ya teman-teman, kita udah keliling-keliling di sekitar sini ya. Di sini kita akan pulang ya. Nanti kalau ada waktu lagi libur hari Minggu, kita akan pergi ke mana saya belum tahu, belum ada rencana ya. Bulan depan libur hari Minggunya tanggal berapa itu saya belum tahu ya. Nanti kita lihat keadaan dan situasi untuk lokasi liburan yang akan datang ya. Yang penting kalau pas liburan hari Minggu, saya ingin ke tempat rekreasi atau tempat wisata ya, yang lebih bagus ya. Oke ya, untuk teman-teman, kalau teman-teman suka dengan lokasi yang saya tuju ini, silakan Anda like dan subscribe ya, atau komentar di bawah ya. Karena dengan komentar Anda dan membagikan video ini kepada teman-teman, itu semangat bagi saya untuk bikin konten di tempat wisata atau tempat liburan ya. Mungkin cuman itu saja yang saya sampaikan ya. Ini karena waktunya udah cukup sore dan kita harus pulang menuju tempat tinggal kita ya, karena lokasinya dari sini itu masih naik sepeda dan masih naik kereta untuk menuju ke tempat tinggal yang saya tinggali di Taiwan ini ya. Oke, untuk semua teman-teman, mudah-mudahan teman-teman senang dengan liburan atau melihat
tempat suasana yang saya bikin di video ini ya. Untuk selanjutnya kita akan bikin ke tempat mana saya pun juga belum tahu ya. Terima kasih, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teman saya udah nggak sabar mau pulang nih guys, karena katanya banyak nyamuknya ya. Udah pengen cepat pulang, pengen jadi YouTuber tapi pengennya cepat pulang ini. Nggak betah dan selekit sengatan panasnya nyamuk ya, karena baru aja mengelilingi hutan hutan wisata ya, yang ada di Changhua ya. Oke, terima kasih, selamat menyaksikan dan selamat berliburan di tempat ini.